Pathen Lhagao Theng Thuphon, 25 December 2025 nia Pathen Lhagao Theng in eihung vil nau angainom ho jouse dinga, nu le pa, pi le pu, ahethem lou ho, asim thei lou ho a dinga, ngaitho dinga, hiche hi kahin sem ahin, lungset tah in angai ho, ve ho jousen jong like le subscribe, share neina bolpeh diuvin Pakai min in kitem uve. Ajeh chu muntin gamtin a inam pumpi uva vannoi miten ahet thei ding Pakai in eivil nau hi itahlang diu chu ikithokhom nau jong hi dingin Pakai min in kihetsah uve. Hin sim pan tau hite. Thursday, 2 PM, GMFDI, transcript by Upa Mangneo. Khatna, kangailut tahsa le lhagao a kachate vil dingin keima kahung tai. Nina, nangho kipana kamu in, nangho kipana sangin napau keima kipana asang joi. Tuni hi mihemten tahsa a keima hung nikhoa asemthu nikho naman niu ahin, tuni nikho hi muntina keima hungna nikho thusim ho kiseiphong ni nikho naman niu ahin, tunin akisemthu nikho ho mang hitalouva, lhagao va ka angsung nahung bel uva, lhagao o keima vilna a nahung bel joh tah jeh uvin kipah uvin. Thumna, nangho dingin lhagao va kahung vil nikhoa naman tah joh jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu tunin keiman lhagao va nangho kahung vilna nikho hi aloupi jo ahi. Nangho dinga keiman thupha kahin pohpeh nahiuve, kipah uvin. Lina, vannoi mite toh nakidan nau nikho jong hintin, ajeh chu keima chate chu vannoi mite toh kikhetna umlouva ahile, keima chate hithei lou ding ahi. Tuni nikhon hiche tahsa a dan kisemthu keima lung hung penna nikho a naman nikho hiche sanga lhagao va keima kahung vil nau neina lem uva, lhagao va keima houpina joh nachan jeh uvin mi hampha nahiuve. Tunin hiche dan athu angana, tunin hiche dan kisemthu, mihem ho dan kisemthu na nikho kimanna hoa keiman khatcha kalhagaovin vilpong kating, ajeh chu keima lhagaovin hiche lai muna nangho kahung vil uvin, lhagaovin keima kahung kiphong tai. Gupna, tuni hi mihemte lunggel a lungsuhtoh a keima hung penna nikhoa, mihing lungsuhtoh a kigotna le tahsa lungthim a kichothouna le thanopna a naman nau nikho ahibouvin, ahinla nangho hi tahsa kahung penna nikho dihtah nangho ati chu Pakai o ja a tahsan ho seina ahi. 5 December nin namang tauvin. Tunia lhagao va kahung vilna keima eina lamto a kachate mi hampha nahiuve. Sagina, tahsa mihing lungsuhtoh a kikhopna hoa keima kalung alhei pon, tunin keiman nalung u kamuchen tan, nangho a kipana kamu tan, hiche keiya kona van kipana nachan u ahin, leiya kona kipana ahipoi. Getna, tuni tahsa mihem lunggel a nana suhtoh u hiche nikho nana man ho hi lhalal hih uvin, ajeh chu hiche nikho ho hi mihem lungthim a kona kichophutna le kithanopsahna dinga mihem lungthim a kona suhtoh a hung kigong ahibouvin. Ahin hiche nikho suhtoh a kimang ho chu hiche ho sangin tuni nikhon nangho keima lhagao vilna nachang jo tauvin kipah uvin. Kona, tuhin nangho lah a jong hiche tahsa lunggel a hiche nikho lhalal jong na um nalai uve. Ahin ngaipha uvin, hiche tobang lunggel a chun keima lunglhaina ding aumpoi. Ajeh chu hiche nalhahlal nikho u chu nangho mihing lunggel a nalungthim u kipana le kisuhthouna mihem lunggel pa chu ahibouvin, lhagao va keima kipasahna ahipon, hichea chun keima kalung alheipoi. 10na, ahin tunin hiche ho jouse chu sulha ding le lhamlha dinga keiman hiche nikho hi nanghon nalungthim a nalhahlalna ho suhbeina dinga, nangho mihem lunggel thanopna ho, kigotna ho, nalungthim uva nalhahlalna ho suhbeina dinga hiche nikho hi keiman kahin lhen ahibouve. Chang 11na, ajeh chu tuni nikho hi lheng hih leng, keima lhagaova neihou tah sang uva, natahsa lung ngaichat uva, keima lung nahol diu chu keiman kamu ahi. Hijeh chun keima kanom pon, semthu a mang ho, hiche dan thu a chon ho toh nakibah diu keima kanom poi. 12na, ajeh chu nangho keima chate nahiuvin, keima chate chun keima thutah le lhagaova eihou ding ti ahin, hijeh chun hiche tahsa lung ngaichatna keima neihol diu chu keima kanom pon, lhagao le thutah a keima lung nahol diu chu keima lunglam ahi. 13na, tunin nangho kipah uvin, ajeh chu vanmiten jong, vantil theng hon jong tuni nikhoa hi koimacha muntina vannoi lhatdoh dinga kahungna nikho hi ahetpeh pouvin, avilpeh pouvin, hiche tah sang chun keima nangho vila kahunga, nangho kahung vilna nikho joh hi alem uvin, akipapi uvin, athanoppi jouve. 14na, hijeh chun hiche semthu ho, keima eikikouna muna chun, keiman kavantil ho le kamitheng ho jong keiman alhat diu kaphal pon, keiman kavilna mun le keima kalhenna mun bouva, avil uva, kipah uva, athanop diu bou chu keima lunglam ahibouve. 15na, tunin nangho kipah uvin, lhalal hih uvin, ajeh chu tunin nangho nalungsung uva lhagaova keima penga kahitai. Ajeh chu keiman nangho vannoi kalhatdoh ding nikhoa, hiche nikho chu vantil theng ho le vanmite toh nangho kachate namankhom uva, namankhom u ahitan, ahin tuni khun tahsa amaho lungdeiya akilhenna nikho uva hin, keiman nangho kavilna nikhoa kachansah ahitai. 16, ajeh chu vantil theng hon jong muntina vil pontin, lhapouvin tin, solpong kating, keiman kavilna le ka-o a nangho kahoupina hiche nikho le keiman kavilna mun tailou, keiman amaho solpong kating, keiman mundanga lhatsah ponge. 17na, ajeh chu Hatchungnung na Pathen u napau keima lunglhaina le kavilna muntin bouva, kavantil ho le kavanmite ho bouvin akipapi uva athanoppi diu ahibouve. Kipah jouvin, ajeh chu hiche nikho hi amaho dingin semthu a keima kahungna nikho ahi. Ahin nangho dinga kangailut vilna o nikho kiti ding ahi. 18, keiman nangho kangailut kachate kathua kahoupina, Galatia bung 4 chang 1 apat 31 nasimlhah u angaije. Hiche hi asim nom nom in Bible chang chu ina kisim diu tante, ban kan sim jom kit ding ahi. Bible kisim chaiya phat sot thimpi hi thuphon chu thipchan ahi. Hiche chu ipi jeh a thip ham ti chu vantil Gabriel joh ahin sol, kahin sol ding ahi, atin Pathen lhagao chun, hiche amimanpa tahsa chu adalhan, 19na, keiman Gabriel vantil kahi, keima Gabriel vantil kahin, Gabriel vantil hung lut ahitai. Keihin Pathen in eihin sol, sei nati chacha sei dinga hung kahi, veuvin, ngaiuvin, hiche tahsa hi Pathen in sei nati chacha bou kasei ding ahi. Nangho kah a melmapa manchah na um uve, melmapa jah na um uve, ajeh chu nangho tahsa lunggel hi kei dingin kina umtah ahi. 20na, nanghon ngaiphauvin, hiche tahsa hi Hatchungnung Pathen in sei nati chacha bou kasei ding ahi. Hiche tahsa hi nangho mihing lunggel a nagel pau chu pailhauvin, hiche tahsa mangcha a Pathen in nahoupi nau hi nangho mihing lunggel a nagel pau chu Pathen a dinga kina umtah ahi. 21na, vanmite le vantil ho atheng, atheng tia avahchoi u Hatchungnung na Pathen u, koijin phalna napeh uva hiche tahsa hi tongkha dinga kigonga nangho mihing lungput pua um nahiuvem? Hiche tahsa hi Pathen Lhagao Theng in tahsa pansah a nangho nahoupiu ahibouve. Hiche Necrobot tahsa hi Pathen in amanchah a, hiche hi Pathen in eiho eihoupina amanchah in, hiche hi gatongkha a, ipi ham khat lungput ngaichat neiya, gatongkha ho, milim ho lungput pa chu Pathen adeilou jeh a chu Gabriel in seisah ahi. Nangho mihing lunggel pa chu Pathen a dinga kida umtah ahibouve. Hiche chu melmapa natohna ahibouve. Nangho chonset lungpu hiche tahsa hi tongkha dingin keiman kaphal poi. Ajeh chu nangho mihing lunggel lungput a hiche tahsa ngailu beh kisa a nathilbol u chu kei dingin kidah umtah ahibouve. Avon a oipu hung doh a, aga kikhu a, ngailut jal a tahsa chu adoh chu anom thei poi. Amelset a gakhu a, hin bol. Chule ahung kijon pet na hin tongkha ho, hicheng ho chu aseina ahi. 23na chun, keiman kana seisa hilou ham? Tahsa nangho lhatdoh dinga kahung jong, kahung a jong kaseijui lah a mipa khat hin thing cross a nangho kalhatdohna dinga tahsa gal kajona ding, tahsa kadalhah ding, hiche thu kasei ding ahin, ama chun alunggel in, Pakai, hiche tobang chu nangma chunga lhung hih hen ati. Pathen Jesu Christa chu ngailu beh kisa, hiche chu nachunga lhun da hen ati ahile, angailu beh kisa, hiche chu Satan in amanchah a Pathen chu jollhah ding, ikhat lungput anei pa chu, hiche chu Pathen adeilou ahi. Hiche pa chu toh tekah ahi. Hiche chu koi ham ti ahile, Peter aseina ahi. 24na hin, keiman ipi kadon, ipi ti kadonbut em? Satan kanunga chen, tuni nangho lah a jong hiche tahsa hi ngailu beh kisa hiche nalungput u chu keiman kamu e, hiche chu ngailut ahipon, melmapa natohna ahibouve. Hijeh chun keiman o a kahin vilna hiche hi, hun le phat sunga hiche tahsa a keiman kapansah ahin, tahsa keima kapansah ahin, hiche tahsa a chu keima kapansah ahin. Koima hatchungnung Pathen phalna louvin, hiche tahsa hi avelin natoh khah lou dingu ahi. Hiche chu hatchungnung Pathen ahin seisa ahi, Gabriel in aseidoh ahi. 25na a chun, ajeh chu hatchungnung Pathen kiti hi atheng ahin, ama chonset toh kilhon theilou ahi. Ahin hatchungnung Pathen in angailut, nangailut nau adai thei pon, aman tuni phat tah ahi, ama hung kit ding ahin, hiche thu hettohsah dinga eihin sol keima Gabriel vantil kahi. 26na, Pathen lhagao ahung hi kit tai. Keima, koima hamsah hih in, ajeh chu keima hatchungnung na Pathen u, napau keima ngailutna o a keima nangho kavil nahiuve. Veuvin keiman Gabriel kahin solin hiche thu ho chu nanghon nana kol uva lutsah uvin lang, kipechat uvin, ajeh chu keima kama hiche ho chu kasei nom poi, kasei lou ding ahi. Pathen atheng ahi jeh e. 27, nangho kipah uvin, ajeh chu keima nangho nadalha pouving kating, keiman nangho nasumil pouving kate. Veuvin keiman nangho kaumpina le nangho nachung uva kaloupina nachan uva kathua kahoupina, Isaiah bung 6 chang 1 apat chang 6 nasim lhah u ngaije. Sim nom nom sim thei ahi. 28na ahin, ngaijouvin hiche nangho koma kasei thuguh chu ahi. Keima atheng kahin, kavanmite le vantil theng hon atheng, atheng, atheng tia eivahchoi bang uvin, nanghon jong nalung uva, nakam uva hiche chu najui diu ahi. 29na, ajeh chu vantil theng ho le vanmite tailouvin kalung sukha eikipasah aumpon ahi. Nangho vang hi hiche mihingte, vannoi mite lah a vantil theng ho le vanmite banga eikipasah a keiman kalhen kachate nahitauve. Hallelujah. 30na, ajeh chu vanmite le vantil theng ho tailouvin keima lung kipana le lung hina le lungtina a eikipasah thei mihem aumpon, ahin nangho vang kachate, kadeilhen kachate nahi jeh uvin, keima lunglam in nachon thei tauve. Hiche jeh chun vantil theng ho le vanmite ho bangin keima eikipasah a mihem nangho hi kadeilhen kachate nangho bou nahiuve. 31na, veuvin tupettah in Michael in ama toh dinga thugim nei chang thum ahin pon, hiche hi keima vannoi dinga kapeh thua kijihlut nailou hiche thugim nei hi vannoi mi kapeh kathu sanga gimnei jo thucheng ahin, ahin choiye, ahin tun hiche chu keiman simlhahsah naiponge. 32na, hiche lekha jolin kijil phot intin, Keima tailou koima dangin atham thei ponte. Hichu keiman kaphatsah phatna bou kilhem ding ahi, aphatsah penpen ahin lhep ding tina ahi. Hiche vannoi mi kapeh kathu ati 31na sei hi Bible khu seina ahi, Pathen chu Bible neipa apepa ahi ti apotchenna ahi. Ahin tunin nangho atahsan, kangailut kachate nangho, kalhamonna le kaumpina ngaiuvin kipah uvin, tuchana namelmateu le nagalmiteu hoa konin nangho kichatna, lunghemna, lungdonna imacha naneipouve. 33na, ajeh chu naveng uva chu thaneitah Michael ahi e. Tunin nangho kaumpina le kalhonpina thua kahoupina, Psalm number 51 chang 1na pat 19 chan nasim lhah u ngai e. Aban sim ute, nangho kaumpina le kalhonpina, kathua kahoupina naja tauvin ahin tun veuvin. Keiman Gabriel simsah tapong kating, Cherub jong simsah pong katin, ajeh chu amaho dingin agih valin, amaho dingin ahat val e. Keiman hiche lekhajol chu lhem dingin kakigel lhatan, hiche lekhajol lhem ding chun Michael ama bou keiman achunga thaneina kapeh ahi. 34na, ajeh chu atong ding jong ama ahin, hiche thu hi nangho dingin kipana, tuni einela le keima thua kahoupina nasah lou ho, adem ho, ataitom ho, atahsan lou ho seina ahi. Nakhong vu lou ho dingin hiche thu hi gimnei chu ahi, ngaiuvin, nangai ute. 35na, akhatna ahin, tun Michael in ahin sim ding ahi. Hatchungnung Pathen hiti hin asun e. Vo Diabol, vo keima dou jinga, lanna ding bouva lungput pu jing Diabol, ana ngaijin. Nanghon nakam u hi keima dehna ding jeng le keima douna ding jenga naman tah jeh in, tunin keiman nachunga galvon chu kalam tan, kavantil thahat Michael in achemjam panin achemjam toh galkon dingin achemjam apai sungin akoi tapon, hiche chu ajuhdoh tan, lapsan akoi tan ahi. 36na, ngaiuvin, ajeh chu nangman keima dehna ding jeng le keima douna ding jenga, kei jeng hi, kei jong hi mihem le vantil tobangin neigel tan, hiche jeh chun tunin nangma chung le nachilhah chunga keiman suhgimna beitheilou, atonsotna suhgimna chu hiche nachunga lhung dingin hiche lekhajol a hin keiman kasun tan, ven hiche nangho kamite jenga jong tahsan lou dinga lungputna alungsung uva na natong tan, vo Diabol, tunin nathaneina hi kichai tahen. 37na, veuvin o mihem, natilkhoupa chu koi hiham? Nangman nahepon, natilkhoupa chu tunin nangman kamelma ahi natin, Diabol chu napanpi tan ahi. Hijeh chun nangma jong natilkhoupa le napa Diabol banga kichatna a, lunghemna a, huisatna a nahin phah nikho le keiman kanuisatna tohna kahin nei ding nahi. 38na, anina a, vantil thupoh anina chu, veuvin o mihing chate ho, keiman kanam deilhen tia kanam khat kalhen tengle, katun tengle, keiman kanam mite jong tahsa a gal kaneisah in, Israel te, tahsa Israel te aseina hin, keima tah in jong gal kanei je tin Hatchungnung Pathen in asun e. Ajeh chu hiche gal chu kamite chunga lhung ding ahi. Ajeh chu gal neilou chun zalenna amupon, pachanna amupon, lolhinna amupon, galjona jong achang theipon ahi. Pathen eikou-nau gal ahi ti apotchetna ahi tu chunga igalmi teu Meitei te toh kigalnau hi. 39na. Veuvin nangho vang hiche gal chu nasat uvin najou tauve. Nanghon hiche tahsa gal nangho chunga achuh bangin, keiman jong nangho kangailut kachate jal a, keiman jong gal kanei je. Tunin nangho tahsa gal najosah pau chu koi ham? Hatchungnung na Pathen u tailou gal jou dang aumpoi. 40na, keiman tunin lhagaova jong gal kaneiyin, hiche gal jou ding chu keima khut a Hatchungnung Pathen in gal jona tha chu keima khut a akoi tan, hiche gal chu keiman kajo ding ahi. Michael Vantil in asei ji ahi hiche. Ven, hiche thil ho umna hi nangho tahsa a gal nanei uvin, lhagaova jong keiman nangho ngailutna jal in gal kajopeh tauve. 41na, hiche hi veuvin, keiman nam khat chu kalhen tengle gal anei ji ahin, veuvin, kami Israel ten jong amaho tahsa kacha kalhen mi ahi jeh uvin, tahsa a gal anei uvin ahin, nangho vang tahsa a jong lhagaova jong ania kacha nahi jeh uvin, tahsa a jong gal nanei uvin, keima napau thahatna jal in najou tauvin. 42na, lhagaova jong gal nanei uvin, napau keima Alpha le Omega Hatchungnung na Pathen u, keiman gal kajona ding ahi. Ajeh chu kalhen kachate, kacha tahsa bou nahiu le, tahsa bou gal nanei diu ahin, lhagaova bou nahiu le, lhagaova bou gal nanei diu ahin, tunin nanghon veuvin, tahsa le lhagaova kacha nahi jeh uvin, tahsa jong nanei uvin, lhagaova jong nanei uve. 43. Ahin hichea gal joupa Hatchungnung napau keima, hiche ania nachung uva kalhen le kangailut kachate nangho ngailutna in ania gal kajo ding ahi. Veuvin, nanghon nakihetchen pouve, veuvin, ngaijuvin. 44na, athumna, vantil thupoh athumna. Hatchungnung Pathen in asun e, hiche thucheng bou hi asun e, ngaijuvin, keima vantil jengin jong kipah in kamitlhi alonge, hiche thucheng kisun hi ngaijuvin, atonsot a huhhinga Pathen chate nahi tauve. Atonsotna keima goulo dinga kalhen chate chu nahi tauve. Hicheng thum bou hi Hatchungnung Pathen in asun e. Hallelujah. Amen. 45na, tun keima Hatchungnung Pathen in eingansena cheng chu kasim lhatan, keima eikingansena bangin kasei tai. 46na, veuvin, keiman Gabriel sangin, Cherub sangin, Michael vantil theng kahin solin, hiche lekhajol a chun kipana le dana aume. Ahin nangho atahsan ho dingin kipana ahin, atahsan lou ho keima thucheng le ocheng seilep a dem ho dinga tonsotna hing kit talou dinga manthahna thu chu ahi. Tijat nam behseh, adem ataitom ho kikhol phau hite. Hatchungnung Pathen kamsung soh hi. 47na, ahin veuvin, nangho dinga kipana thu chu hiche kipana chu, veuvin, keiman tahsa a kalhensa kami Israel te chunga jong kana phong khapon, leiset mihem khatcha jenga jong kana phong khapon. Hiche kipana thu chu janoma eikouva eihola mi nam hijat lah ahin, nangho nam kachaten hiche kipana thu chu nanei tauve. Hallelujah. Praise the Lord. 48na, ahin nangho vang nahamphat nau hi sumil hih uvin. Ajeh chu tuni kahin vilna nikho jong hi keiman nangho jeh a kasutchom ding ahi. Ajeh chu nangho a kipana kamu hi keima kalung alhai e. 49na, tunin nangho mihem lungputna abunga achoma kikhendoh a um ding lungput hi keiman kahetsah ahi. Ahin nangho hi umchom go hih uvin, potchom go hih uvin, ajeh chu nangho lungput a napot got uleh naumchom nom nau chu keiman kahenai. Hiche sangin nangho hi kalhendohsa nahi tauve. Houbung choma kivaipoh ding ham tia eigingmo ho jong hija, chule asunga hi Pakai o ajah vanga tahsanna a dingdet lou kah lah a hat hon, leiset a mihemte ho, houbung mihon eisuh genthei, eisuh boi teng uleh, ahetthem lou jeh uva suhboi a nosuh a ipi pi hung um teng uleh, eiho jong houbung khat kiphudoh taute tia lungput ana nei jong um hi ding dan hin, akihet lou vanga chu Pathen in lungthim sunga mu jeh a chu na, hiche chu asei ahi. 50na, nangho mihem lungput a kisachom hih uvin. lunggel chu ngaito hih uvin, hiche chu lhendoh chate chu nahi tauve. Keiman, keima aw najah uva, keima neihin bel nikho uva, nalunggil tah uva, ka anga nahung kipehlhah nikho, hiche nikhoa pat a chu keiman nangho hi kalhenchom kachate kasah nahi tauve. 51, ngaipha uvin, ajeh chu mihem lungphut a nangho nakikhendoh uva, abunga achoma naum diu chu keiman hiche chu kamusoh e, ajeh chu hiche chu nangho nakilhendoh uva, nanghon hiche chu nakikoi chom tengule, tuni tobanga hi keima lung neisuhlhei theilou diu keiman kahe. 51na, ajeh chu tunia amaho lungphut a abung abunga kikhenna lungphut uva nahung kisemdoh kit diu chu keiman kamu jeh in, tuni nikhoa keima lunglheina a nachon u hi kei dingin alhingsel e. Nangho khat le khat kikah a mihem lungphut a Diabol in nalungsung uva na ahin toh a, keima toh jenga bou hihen tia mihem lungphut a nahung umdoh diu chu keiman kamun, hijeh chun nangho mihem lungphut a umchompa chu pailhauvin. 53na, keiman kakou chom le kalhendoh nahiu hi kipah sel uvin, ajeh chu hichea hin keima lunglheina le kangailutna alhingset e. Hijeh chun hiche amaho lungphut a houbung tia akiminphut uva, akiminvo uva, akiphudoh u, amaho dan thunoi le mihem lunggila kona akipoh u le akivaihop tobang uva naum diu chu keiman kaphal poi. Houbung, association, synod ajat jat hon, kiloikhomna hon, GMFDI mun houbung aphut u tauve tia lungphut anei pau chu, hiche chu Pathen in hiche lungphut chu nei hih uvin ati ahi. Hijeh chun, hichea hi Pathen Lhagao thuphon asei ahi. 54na ahin, hichea kona lhendoh a, koudoh a, kangailut kalhendoh kachate nahiuve. Amaho lungphut bang le amaho kivaihom tobanga naum diu chu keiman kaphal poi, ajeh chu nanghon houbung umlouvin, houbung kitundoh louvin, iti Pathen kihou thei diham natiuvin. Tunin ngaiuvin, nangho hi kahoubung nahiuve. Hallelujah. Praise the Lord. 55na ahin tunin kalhachanu Evangelist Chinkholam aseina ahi. Hin sol uvin. Ama kona lungmonna lhagao tuiya pahchai hing akichap nouva, ahin phat cheh cheh tobanga lhagaova go ho hi gachap nou tan, gachap nou tan. Lhagaova tui hing chu gachap nouvin, gachap nouvin, chen lang gachap nouvin, Evangelist nu khut adap ma, nampi damna Evangelist nun chipehna chu akhut adap ma, Pathen in angansea banga chu, nampi athuchang chu ipi sei ham tia, nampi damna hihen, kanam u kiledohna hihen, nam pumpi lhagaova halna hihen, lhagaovin damna eipeh uvin, amen, tia alhangsap mipin hallelujah tia kisam phong ahi. 56na, kavantil ho ache uvin, hiche lhagaova hin tui theng, lhagao tui ago ho achap nou u khu kamu e, veuvin nangho chunga hin gulin jong thanei pontin, thilgu nei kiti mong mongin jong nachung uva tha anei talou ding ahi. Ajeh chu tua tui chu lhagaova hinna tui tonsot khompi chu ahi. Hallelujah, praise the Lord. 57na, tunin veuvin, houbung mihem lungphut a kiphutdoh, kitungdoh houbung atamtai. Ahin ven, keima houbung kamupon. Alhom vale, ahin keima o ja a, keima angsunga dilsuh a, keima ngah jinga kahoubung ho hi, tunin hiche laiya kahoubung hi vannoi namtina houbung miten lungphut a kiphutdoh houbung sangin nangho keiman lhagaova kaphudoh houbung hi atamjoi. Hallelujah, praise the Lord. 58na, houbung asing asangin atamin, mihem lungphut a kiphutdoh atamin, ahin keiman kaphudoh houbung alhom vale. Ahin nangho vang keima houbung theng chu nahitauve, veuvin, keima a houbung ajat simin kisimin kavepon, keiman kasahsa le kasondohsa nangho kahoubung hi nangho hi nahiuve. Keiman kasim le keiman kaphudoh chu nangho hi nahiuve. Pakaiyin hiche chu mitlhi long puma asei thuchang ahi. 59na, ven, keiman Peter kadonbut in, keiman hiche laiya hi kahoubung kaphudoh ding ahi. Hiche chu mihem lungput a hipontin, tahsa thila kiphut ding hi ahipon, keima lungsung chu keiman kaphudoh ahibouve. Tuni nangho hi kahoubung nahiuve. 60na, ven, keima eilunglheisah goa, amaho lungput a kiphutdoh houbung ho atamtan, amaho khu apamin, apoin ahoi uvin, atheng uvin, asung uva lungin aneh, ngetnin aneh atamtan, hiche khu iti keima kalunglhei ding ham? Tunin, hiche jeh chun ngetnin aneh le lungin aneh mun hoa kona nangho hi kakoudoh nahiuve. Kapuma Pathen Lhagao Theng in asei, hiche houbung ho, association ho, synod ho kikhol phat ahitai. Pakai atun houbung aume. 61, hijeh chun amaho ahouhil ho le keima lhagaova kapansah a, avekol dinga kelngoi ching hon jong adonse tapouvin, hiche lhagaova asung uva nget le lung suhdam sangin, apoa akiloma, apolama, athah le athenga um ding bou chu alunggel, alunggul tauve. Hiche jeh chun ajen thei tapouvin, akelngoi ho avah mang gam tauvin, tahsa mi mu in, apoin ahong sung ajon uvin ahin, lhagaovin amathah gam tauve. 62na, hiche khu keiman kave in, hiche houbung a khun keima lhagao koi ponge. Tunin hiche lai mun a hin, kalhenna mun a hin, nangho houbung tungdoh dinga napau, vana um na Pathen u keima, nangailu jing u lhagaova kahoubung chu katundoh ahibouve. Hallelujah. 63na, veuvin, polam ngaichatna adim gam tauve, kelngoi ching ho hoiya um gam u hitam? Athun asei uvin ngailutna um tapon, ajeh chu keima amaho a kapansat thei talou jeh in ngailutna alhasam tan. Ven, keima la kanikho loupia hung kilah vah ding kahitan, kahung nikho tengle kalhagao kangailut cheng lakhoma, kahung ni tengle hiche chang kalah khom ding chu alhom vale, alhom vale, kapuma Pathen lhagaovin aseidoh ahi. Sopite ho, pohnat aume. 64na, ahin tunin nangho kachate hi kalung alhai je, ajeh chu hiche nikho teng chule changtah a kalhendoh a, changlhema kona kasepchil a kalhendoh a kalah khom ding kachate chu nahitauve. Hallelujah, praise the Lord. 65na, veuvin, aseijuvin asung uva acheng pon, veuvin aphong uvin ngailutna aumpon, veuvin asamphong uvin khatcha cha asudam thei ding aumpon, veuvin akelngoi hon u avah mang un, ajam mang uvin ahin khatcha adonse pouve. Chuche tah sangin akelngoi ho joh ajoh uvin akijoh mang tauve. 66na, hiche kelngoi ajoh nau, alheh nau, apai a chun amaho sunga kilheh ding bou chu alunggul tauvin ahi. Hichu keima lunglhaina ahipon, ajeh chu akelngoi ho akijoh mang u hi amaho oivana ding bouva na atong tauvin. Veuvin, keima kalung alhai pon, veuvin, keiman kanganse kelngoi ching ho hoiya um hitam? 67, atahsa in aum uvin, alhagao uvin eigamlat tauve. Ahin veuvin, nanghon vang neihin nai uvin, tunin amaho dingin kelngoi vahmang tin naminvo jongle, veuvin, amaho dingin kelngoi vahmang ho chu ka anga, kahung sunga nahin jonlut tauve. Kahung sung nahin jonlut tauve. Hallelujah. Pathen thangvah in. 68na, amahon apai uvin, deilou thil paiyin napai uvin. Ahin keiman vang ka angsunga kangailut kachate tia kana lamto nahitauve. Hallelujah. Praise the Lord. Kapuma asei hi Pakaiyin hiche thucheng hi. Veuvin, nanam sung uva ngailutna aumpoi. Keiman kamu e, ajeh chu keima lungsung lam bou ve hat chungnung na Pathen u kahi bouve. 69. Tuni nikho a hiche lai kalhenna mun hi miten namusit pen le nataitomna pen u mun hijongle kei dingin kaloupina kiphonna mun ahi bouve. Ajeh chu keiman mun sang kalheng pon, keiman mun hoi kalheng pon, akilom kiti hi kei dingin lohso le kidah umtah ahi bouve. 70na. Keiman kalhenna mun chu mite isah louna mun, taitomna mun, mite musit pen le taitomna mun, hiche lai muna chu keima luma kisil ji kahi bouve. Tunin nangho, hiche lai mun kalhenna mun hi vannoi mite dingin musit pen le taitomna mun hiding ahi. 71na. Ahin veuvin vantil ho le vantil theng ho hin chungnung pena loupi tah hen lei chunga adeisah mite chunga chamleng hen atiuvin ahi. Veuvin nanam u keiman kasuhtoh vah ding ahitai. Ahin tahsa keiman kapepon, keiman pepong kating, lhagao a kasuhtoh ding ahi. 72na. Ajeh chu lhagao a suhtoh louvin tahsa suhtoh leng namanthah nalai diu keiman kahen. Tuni nanghon nakitundoh u, nahoubung u le nanghon natun u, nalhacha hon lhagao a sudam louva, apoa akijem hoi le apoa ahoi a napui u le natun u banga naum diu chu keiman kaphal pon. Hijeh chun namkhat katun ding le keima cha ahin, ahi angaijin, hiche chu lhagao a kacha ahi angaije. 73na. Lhagao a keiman katun a kasuhtoh teng le tahsa a keiman kasuhtoh a katundoh ding ahi bouve. Lhagao a kalhen le katundoh kahoubung nangho hi keiman kaloupina nangho le nachilhah ho keiman kajuija katundoh ding, hiche chu Abraham chunga kakitepna banga nangho chunga jong keima kakitepna hi kakoi a kalah mang lou ding ahi. 74na. Ven, keiman nagalmiteu chunga kalhunsah le kabol dan ho veuvin. Keiman amaho jong khu ngailu lou dinga ngaikhoh lou dinga nagel u ham? Ahin nangho hi kacha kalhen, i lhagao le tahsa kalhen kacha nahi jeh uvin, nangho chunga kaloupina kakoijin, amaho chunga suhmathahna le suhgamna le suhmangna keiman na katoh ahi bouve. 75na. Ven, nangho chunga thaneina le gal lungput pua hemmanga hung kipan ding koi ham? Koi um em? Ven, hung kigong jong ule nungjam diu ahi, ajeh chu ahansan nau um pontin, ajeh chu nangho chunga pansa le thaneina le thahatna peuva hi keima kahin, hiche chu Michael in nangho chunga na atoh ding chu keiman kasei ahi. 76na. Veuvin, keima hung vah ding kahitai. Ahin nangho kahoubung, kachate nangho hi katundoh a, kasuhtup tengle keima loupi tah a, keima vantil theng ho toh nangho puiya hung kit ding kahi e. 77na. Ahin nangho chunga kakitepna ho, tahsa le lhagaova hiche nikho chu alhun geijin, keima hiche lou, ni loupi chu lhung ponte. Ajeh chu keiman kami Israel te chunga kakitepna bangtah a kalhunsah ding, kalhunsah bangin nangho chunga jong keiman kalhunsah ding ahi. 78na. Veuvin, nangho vil kit dinga keima hung kit ding kahin, nangho pam lam le khopam a najah thu ho suhboi in um hih uvin. Ajeh chu hiche khu jou ahi bouve. Hiche khu totna a nasim diu chu kadeisah ahi. Ajeh chu hiche khu melmapa kichepna le totna ahi bouve. 79na. Ahin veuvin, tunin kaphattheina chang dinga alunga kigel lha aume. Ahin tunin hiche chu keiman kaphatsah naipon, hiche nikho chu hung lhung nante. Keima vilna jong tang pontin, kangailut kouna o jong dai pontin, kalhonpina jong atonsot in dai ponte. 80na. Ajeh chu keiman kaumpi jinga, kakhut ban thahat jet langa katuh a kapui jing ding nahiuve. keima kahung kit ni ding hettohsah a Gabriel vantil theng hin sol kit tange. Hiche nikho chu aman hin hetsah tante, kangailutna le nangho chu nachung uva chamna le lungmonna, kipana, keia konin tonsot in um jing tahen. 81na, keima che tange. Hallelujah, praise the Lord. Pathen in akamsung soh isimlhah ho ngai jouse dingin athu phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Pathen thangvah in. Amen.